Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baby top. Hi my brother. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe, tomokumia Yesu Kristo. Tomokumia Yesu Kristo. How are you my brother, my friend, my Lord Bishop? You are Lord Bishop Dr. Ben Akosawa. Hiya ne daktari. Of course. What are you saying? Kai kuma ndani siaro they do that there. No adie ta America ri. Koro kire muthamaki mweru. Amen. Hi, what are you saying? Why? Atere. We na ndo arakogia mwiri. Hiwa mono ne ratwak. No. Hiwa ne ratwak. Aya tidwari ni mweteo. Yes. Koyanate, you are so lost, my brother. Niende kuona atugatira muingi. Amen. Na rutha rwa kwa roga ya kwiguthira. Amen. Rwaku ndĩreciria thĩ thikũ iria ciaregire kũgũrwo gwa Kameme, ndĩreciria ina 429. Ndwe na niĩ ndikĩrĩ ya rutha kuma ndokire kũu. Rĩu ũtigĩtie thikũ 380. Rĩu aturanĩra na ciana gũciarwo ciana cierĩ. Paternity. Paternity rĩ. Ciana reke ngũteithie nĩ ithatũ. Hey, mũtathiĩte ĩrĩa harĩa kabere. No tarĩ rĩngĩ ĩtagwo maternity ya mũndũ akuĩrĩirwo. Ide ya muthee na ide ya mukuru. Itawa maternity. Maternity. Na wewe ndio daktari uria twihokete. Wewe gatia. Na niwe wekuo. Ndiye ndekuo. Congratulations on your doctorate. Thank you. And I've missed you so much. We love you so much. Aipenda you sana. Asante, salimia geithia Stacy. Stacy ne karageithika na soprano gagiconokaga. No ndwine mbeca cia kwa iana kiria. No amenya riu ne gatigire kureherwo matumbe maria maruga kuria ni mama Reverend. Ugikwate. Kahejete. Ndoka ikombe ria Ngai mwana ucio. Na ndageithio ni Mwaura wa Njiko. Bora wajiko tamugaire ndo mapacha no mwire mapacha akimenya ni atia. Ona kaba tugatuma ambulance imwe mare mone guthie thibitari. Ndwe ni amakaga tondu ciragia ithanduka ringi no twiri. Mwire na ikombe. Na twagia na emergency twina nginya ambulance. Twina ambulance na ndiragurire meri. Utungito jaisi mwite kugia. Ina ya twina meri. Amen. Ndio ndo amundo ngera guthi oversea na mbia cia ndege. No irathi utuku. Kwa Stacy ebange. Stacy ni ebange ndo mutware kule Japan. Ni wa mumemetie muno ni kumurehagira matunda. Ndio no kumubundithia au makarati na mbia ria soft life. Leo ni aligia utathia kombe nginya kule mawimbi. Atonya murehagira ndo magaturungi. Atonya no amurehagira bebe cia kuihia. Andoma. Wego kira kino gutire soft life. Soft life diragira kino. Na kahorora. No yoka mwena soft life diragira kino. Au no nginya mwico tatoria Stacy kana kwao ni kuri nduka cia nguku cia guthiuru. Ile itare nguo. Sikinyaga kino.